Bir gün uyanıp her zamanki işlerinizi halledeceğinizi düşünürken bir anda kaçırılıyorsunuz. Ne oldu? Anlamadan birkaç kişi sizinle konuşmaya başlıyor. Ve bu bilim adamları zaman makinesini icat edip sizi deney olarak kullanmak istiyorlar. Siz de kabul edip devam ediyorsunuz. Sonrasında bilim adamlarından birisi geçmişe mi yoksa geleceğe mi gitmek istediğinizi soruyor.